Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Tichom arong National Highway tovar akung along longhong a-ok chojor chot abangphu aphan inut abangphu abang tangka 500 an chongthu pondet pusi lam keklang. Tumpreng pen Hamren an Asamela tovar keselam bom ABCI company atum pen kachongdatdun arat atum aphan kachongthui pu aram keklang. Nithom angbong Dhansiri APHLC atum pen kove banta pen Karbi Anglong rong asarmai atum aphan diha chohang vek nangji kali pate sodak pen kangsai deng ponji. West Karbi Anglong 9 Miles pen Rongchangphong Amtereng an kacheleng thor SOPDG atovar non selam pon bomlo. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Monit hejan angbong kachongthui kachobai nangjumput anpinlo. Laso along kedukdet rong rup arat atum semi inut banghini atum hormu ador kejum pen nangthon pupu tangka cho-en pen kachongthuidet pu alam pi semi penang an ke nangklanglo. Lapuson thakthaksi Tichom arong National Highway akung along longhong ok kachojor pen hemri kachelang-i abangphu Puben Rongpi aphan semi inut Budakiri pu abangphu abang suri tangka 500 an chongthui pondet pu alam pi semi nangklanglo. Buben Rongpi pen kachethan pon ateng ke arnivang semi longhong ok kachojorver ahut pen semi labangso Budakiri pu abangphu abang kedam bom abus sundun tuksi longhong ok kejor along sangdun koksi kove kecho pen ason ason lamsi chethan ponlo. Lapuloksi chiklo jon pho jon throk an abang ke partanglo. Labangso Budakiri pu abangphu aphan semi tangka nangcholo dunoi longhong ador kejum pen nangthon pu pusi arnivang semi labangso Buben Rongpi aphan semi than pachini tekanglo. Karbi hejan apot chongthui the jibon lapen kachingki long semi penang an ke arji dingtanglo pu mathadamsi kedamtang Phaikuni niphai 28 arni longhong aphan tangka 500 an pidundetlo. Labangso tangka 500 pidundet aphi an abang ke phone semi switch off puloklo. Lapen ke tangka kepon vek abangphu amen akur lapen arong semi chini pameme. Bonta Truecaller pen theklong pon ateng ke Budakiri pusi cheklanglo. Lasi nahok le dodam puvoiphit semi longhong le jongsi chevan dekthe puvoiphit semi tangka 500 an ke nangchipi vek nangji pusi Buben Rongpi pen choningri pon. Athe longhong ok chojor chot pensi lapu-an atangka semi nelitum chepangrum ponlo. Lapen ke nelitum keduk thektik ajok an e-om kecholongji aphan semi nelitum abang ke chongdat chotolo lapen ke longhong chojor chot pensi lahai chubirti ponlo. Lasi kanghon kejinso pen labangso tangka abang ke puthot nangchipi vek nangji pusi alanglitum pen choningri ponthu. Pini press meet kehang nangkok ke alamthe ke lapulo. Nelitum kedamtang ningkan ko-an, nelitum ningkan pho throk kali, ningkan kep ma ningkan krepho dopo nelitum business akam keklem. Pho ok kachojor, bolar kachojor, ipo kereng aphan hedi. Sitame lason akhotana ke nelitum pho phepin la. Tame pini arni ke halaso oso kopuni Ronghang oso pu amen ta chinidundetlo ho. Laso oso abang ik kipi nangjang ta matha nangne, nangtum ke neta asonsi keklemlo, kedamlo pusi thangta matha ni nangrapji. Tum Karbi hejan apot pusi neliphan ta nangthanlo. Ako neli ta chethanlo, o neli hem asor ke ari hingno lapen neli ta keso do, neli ta keni duita ta thuvok. Apotsi kam choklem man-e lapu lapasi nelitum ke sarpi sabrasi pusi choklem bom, dam bom si chobom reng bomlo. Apotsi nangchongthuri, jongsi nangmesen kam keklem pulote nangpaplang nangpaphing nang, mo nangsomar, mo nangsomar ta rengdok rengni pado nang, lapen chintok hap pado nang, paplang an tuse ning karong ning kangsam pado nang pusi neli dak pen ahirjume pidun. Halaso arni. Asi mesen bon pusi neli hem asor te neli sopi along poisa che-en-namsi kiri, 500 poisa namsi akesar aphan pilo, lapen akesar abang ke laso asopo aphan pilo. Anvelo neli ke papare tu neli khedetlo, lapen nelitum ta keduk thektik. Apot nangjinso thap alamlo. Aningkan ningkan nelitum keso kachelang hiti luchoklo, si non abang ke lahai poisa angchong alang ta mo, jongsi Karbi hejan joike pulote alangli joike atovar dam nangpo, kejoi nangji. Lasi longhong sitame nangthonnoi, jongsi kali long thekthelo pulote nelitum poisa kereng tame nangthonnoi. Tapi Neli men ke Bhupen Rongpi. Anke pu ke neli hem sarpilo, lake Kasen Timungpi. Lasi nelitum dak neli rong ke Tichom arong, neli dak pha-ok si chojor bom. Si ningkan ko-an pelo ne neli pha-ok chojor bomlo. Tame thangnat akesung ave, tame non ephong abang ke lasonlo ho. Nangli dak Truecaller along nangmen nangkeklang ke Budakiri pusi nangklanglo. Lasi 28 arni nang Neli along pen 5000 pisa ponlo. Longhong nangthonpo. Pini nangphan bisas si netum sarpi sarbura banghini pen nangphan poisa nangpidunlo. Anke nangphan phone nangche-call dunbom ta non ke nang phone switch off che. Lasi korte nang nahok le do sitame ladak nang longhong le nangthonji de nangthonnon. Kali pulo tangte poisa sitame nangkeponnon. Ne nangchoningrilo, netum ta kedo-ok pen le keklem kali. Netum ta avese le pensi keklem. Ning thelo nang jon pho jon throk alonghong nangthonpo pulo. Ke thakbom jorbom mon. La 5000 ke nang ya la-an ave ke thangta kali nang nangkele si ke-ong pu nang nangpu ateng pensi. Netum ta kekroi pensi nangphan kabisas pensi nangpidunlo. Lasi korte nang nahok le do sitame nang laso ahormu le longhong le nangthonji te nangthonnon, ba kali tame poisa tame nangthonnon. Kaba nang switch le off-e puson te ne ning bibe. Nang switch off chek amatsi netum ta ning biheklo. Nangli labangso abangphu pen kechechini kopuson si kechechinilo? Mane laso abangphu pen neli kachechini ke alang longhong thondam pen kevang pupo. Cigarette nangmongbom, mintuni ke hor ta nangjun kangkang. Anke adha ghonta, 1 ghonta dote dampo-ik po damjoi. Lasi arni ke-ong pen ta longhong thondam pupo, poisa nangpidunnon, longhong nangthonpo pusi pupo. Nangli labangso aphrang pen ta lapuson kaprek atum aphan sitame nangli lapuson tangka kepidun pen longhong nangthonnoi pu nangli lason kechechakdun dun. O, lason ta do-iklo, ho Borboha pen an an ta longhong nangthonthon. Anke halatum aphan tame Parkua pen ta nangthon. Lasonsi nangthonbom, dambom, vangbomlo. So, voda Kiri Ronghang pu pen ke? O, kachechini ke chiklo jon pho throk pat dolo, laso aphrang pen ta vangbom. Lapu gari nangsunpo, cigarette mongpo, hor jungkangpo, damjui. Lason sonlo. Ama monit apa akur ta arjuje. La ta klangkle bo. Mahatak dan. Hello, sir. West Karbi Anglong Tumpreng pen Hamren an Assam Mela ABCI company atum pensi labangso tovar klemponlo. Lapen labangso tovar keklempon along pen semi kedukdet Karbi arat atum bang 30 sose atum labangso asai along chongdatdunlo. Lapen ke ABCI company atum pen kesakpon ateng le putangte achiklo jon vang semi bainong piponverpo. Lapen ke chiklo jon throk an plenglo putangte abainong si pabatpon pusi labangso lamchak kepipon ateng pensi kedukdet bang 30 Karbi arat atum ta labangso ABCI company along tovar keselam along semi lahai chongdatdunlo. Bonsemi non abangke chiklo jon throk plengdet aphi semi bainong si pabatponpedetlo. Lapen ke kedukdet arat atum arnisi nini pen jongsi kechongdatdundedetlo putangte abainong semi ingthanpet titi pusi alanglitum pen chethanpon ringtilo. Lapen lapunat thekadar atum pen semi, lapen Karbi thekadar atum aphan semi sai kachoklemdunji atum aphan semi hormu hotar semi piponpedet titi puta pachiniponlo. Laso alam aputhak semi Buildings and Other Construction Workers Union atum pen labangso kesung arjulongsi West Karbi Anglong District amaiphu Jagat Tisso, konchunbang Bikram Kro, Pinky Patorpi atum pen semi adim aklong an humridamsi Project Manager Pen ke Arijit Engleng. Laso company along neli chiklo jon kep an kep plenglo non. Kam choklem bo. Amat kecheng abang ke la welding along kali he. Neli kan mai ta non lason hak thak si atum aphan him him si ko ta pada jat jat lo jat. Amat tapi kan ke dak la ma supervisor atum hai atum abang ta nangvai thulo, amat dak inut banghini dak workshop along paludun ni, lapuson si nangpulo. Amat alis kurilo nangpalutponlo. Mane neli abang aphan ke first ke mechanical along finishing nangpekdunlo, amat hadak ako nang select thulo. Welding along padukok. Amat welding along chiklo jon tiko bak do puni tu kan ta. La dormaha abang la muhet alanglitum kethan ason vangve pulote. Mate sudah pini neta vang ni pulote la vang longvet vet. Ko-an mate kevang an vang longvet longvet. La holidays pini ne vang nangthanpo la ta longle. 10,000 ta longle. Neli ahin pen ke lapusi kaningje kangtunglo, je laso ilitum Methang adim alongsi lason nelitum aphan nangkebi pulote kamsi paklem longledet nangji pu abangsi neli kethe keding aphan ta chuningri pu. Bon chek nangji pu abangsi. Nelitum aphan ke dorma nang la-an arni nangpi pu abang ta nangchakji latum abang ke. Mane kai ateng ke 25 si nangpi poi he. 22, 23 lason nangpi. Amat non abang ke chiklo jonni plengvok ta nangpi tele. Chiklo November ne pine, ano, November 10 along nangpilo. Ampara chiklo ha. November 10, chiklo jon plengdet pen aphi ta 10 days aphi si nangpi hala nangte. Advance. Hala supen ke non an kelong le pin. Phaikuni niphai 30 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen tongsekot pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen kaningje pon ateng ke kedamtang Phaikuni niphai 28 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen pherangke amei ni ponsi Dhansiri APHLC atum pen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan karbok pon alam aputhak ning kangsamsi chepaklang ponsi niphong angbong diya nangchohangvek nangji pusi alanglitum pen sodak pen pachini ponlo. Lapen pini Phaikuni niphai 30 arni an make ni nangchoklo. Lasi non nithom angbong pen diya nangchohangvek nangji kalilo putangte APHLC atum pen Karbi Anglong angkang along semi Karbi Anglong Rong Asar Amei arong along kedo arong asar atum along an abangke mei meeting semi pado pon longledetpo pusi Karbi Anglong Rong Asar Amei bidisar Augustine Kramsa pen sodak pen ningje pon. 9 arni Dhansiri APHLC aro atum ako nelitum aphan lamvoi nangpi, laso apotsi nelitum pini alanglitum aphan lamvoi kepidun thuji pusi nanglitum aphan nangchohang. Alangtum kopi apotsi nelitum aphan diya nangchohang nangji ma pu alangtum chechinine bon. Lasi pini abangke nelitum puthule thotlo. Niphong angbong atum idik pen nelitum pu non nithom avelo. Alangtum nelitum aphan nangkarbok je Karbi Anglong Rong Asar Amei atum plangple ap-e te achoi ta chevar lamoi. Plangple ap-e te rong asar pen ache-o lamoi. Halaso nangkipu. Konat pen alangtum kamathasi nangkipu ma. Laso apot jongsi diya nangchohanghe pulote, nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ke West East punon ruile thotlo. Nelitum abangke APHLC atum aphan abangke rong kapaluji abangke nelitum ta chekham khe nangkokpo. Lapen haladak amen et longlo nelitum along kongchunbang mate General Secretary Harsing Ronghang kaningje chokche. Nelitum rong asar atum ke Karbi solangdo arat atum aphan ke nelitum halaso ahut alangli nelitum kongchunbang kaningje ta. Je konane kechokche, konane kelele, konane arloso alam, pinso alam, sarmar alam, risomar alam, sarpimar alam, lahai do pulote nelitum aphan nangkosor noi, lalo pulote nelitum nangsaidun thekpo pusi laso ahut kaningje. Lapen halaso ahut ok Dengang along la ok kevai kachejor pini lahai alam. Halaso ahut ke hurisai political party atum lapu political party chipudet pu political party chipudet ahutsi nelitum akongchunbang halaso ahut press meet kipidun ke akahingno le keningjedun kali. Je ilitum Karbi Anglong a-chief mate ilitum Doctor Tuliram Ronghang sir aphan, CM sir aphan kejongdun ke chokche pu, kopi apotsi kechokche ma pu nelitum kongchunbang kaningje ke. Je komane koryang risomar kachingki ta CM sir aphansi kekoi. Komane koryang arloso katponjui ta CM sir aphansi langdunde. Konane chebong pasai pachui ta CM sir aphansi langdunde pu halahai ke nelitum ta jong nangkok athema. Lahai ke CM sir le athika ke-en kali pusi nelitum ta jongdamji. Konane ring avedet ilitum pudamji, konane tovar avedet ilitum pudamji, konane office ahem, office staff chedamdedet lahai ke ilitum jongdamji. Anta la ju hingnono meme ke lahai ke CM sir ke a-knowledge amatsi ave pusi nelitum ahin pen ke halaso ahut nelitum a-General Secretary ningjedam. Lasi neli ako ruile thotlo, APHLC atum, la Dhansiri aro atum kopi apotsi diya nangchohang nangji ma pu ke alangtum chechinilo. Je alangtum konat a-right pensi nelitum aphan nangkipu ma, nelitum Karbi Anglong rong asar amei achoi cheplok lap nangji pu nangkipu ke. Nelitum aphan non nithom avelo, nithom angbong jongsi diya nangchohanghe pulote, mo pen neli kaningje asonsi nelitum Karbi Anglong rong asar amei atum ke, nelitum ke decision enthiplo lasonsi. Dhansiri APHLC atum pen Karbi Anglong rong asar amei atum aphan karbok pon tap alam aputhak ke non abangke press media pen le diya nangchohang nangji kali, bonsemi non abangke Karbi rong asar amei atum masi man pen kedokok ajok pensi kove banta pensi hem along an diya nangchohang vek nangpo, jongsi nithom angbong diya nangchohanghedet pulo tangte Karbi Anglong rong asar amei atum pen semi sai jokje pen Dhansiri APHLC atum aphan ke sodak pen akangsai semi dengpon nangkok pusi Karbi Anglong rong asar amei konchun abang Harsing Ronghang pen sodak pen pachini pon. Rong asar che-edet aphi. Lote non ke laso atengsi non ta vangbomlo. Party pule neli, amuk party pule negligent puke kalilo. Seta lake aron ateng dolo itu ke. Je rong asar kedam ni. Apotsi lake rong asar along aman apeng pen chevang vetik ke nelitum ke kroikrelo lake. Kopine press conference along ningje chot, kopine along ningje chot bon nelitum kroikrelo. Athe nelitum ba, neli ladak nelitum along Karbi Anglong rong asar amei kara asong along nangkamri thek apot alangtum aphanta suri suri kardom pajirlo. Arnisi nelitum Karbi Anglong rong asar amei pen press media kedo ahut halaso October 6 tarik ahok nelitum dolo. Seta nelitum ke madu asong aphanta halaso ta ingtonponpe puponpe. Lapen madu asong aphanta nelitum ke pining pen ningkan kep nangkelelo. Madu asong aphan nelitum ke support ta support pe, pen oppose ta oppose pe. Pen alanglitum aphan madu asong aphan ta nelitum ke amei tin along ta nelitum jata pununde. Akehen ta pununde nelitum. Seta pini arni ke nelitum aphan la APHLC asong atum abang ke nelitum aphan nang arbok thapra. Lasi nelitum ke lalo je Karbi Anglong rong asar amei ke non jitu arnisi aghotona puta lake nelitum along membership ta ave. Kopusi nelitum hadak kacherap dunpo. Halabangso rong asar nelitum aphan nangchethan nangji. Lapen halaso rong asar atum nelitum aphan nangkusur nangji, je nelitum aphan anu nangpi nangji, nangcherap dun thap nangji. Lalo pute nelitum cherap dunlo. Non ke alanglitum rong asar hian pute nelitum ta hima do. Haladak ke Sarvan sirkep dolo, labang sirkep angbongsi chingvaipo komat aphansi koson bisar nangma ke ladak ke aron do nelitum ta. Lasi nelitum aphan council pen ta labang sirkep aphan appointment nangpilo. Lasi labang sirkep aphan appointment nangpi ke lahelo je labang sirkep si kadokave ta chingvaipo dak ke. Lasi latum non ta bujiji lang bon, neli chini amateng pute. Rong asar ke sunu ne. Habe pinpo recho tame sunu seta rong asar ke dam un-e. Lasi dam un-e aphansi alangtum abangke achoi jiplong le to. Rong asar pen suntung le to pu nangkepu ke lake alangtum konat a-right pensi nelitum aphan nangpulo. Ya. Konat adhikar pen latum nangpu. Nelitum ke sunu de, non neli le thilot puta neli sopo si mo rong asar nangmanji lake. Lasonsi angthun angthun dambomji. Lasi bang hako pen ta pulo akeng lek tekok yok ta wajodo asok pu pulam ke lahelo. Abang me che-un, aphu me che-un-e pu ke laso apoho kephung ahut aphansi pudam je rong asar kedam un-e. Habe pinpo, hima asar longri asar atum dam un. Seta nelitum rong asar atum dam un-e. Lasi rong asar aphan dam un-e pu aphansi ako nang nangputhu. Lasi non nelitum ke muhat ta chingvai cheparai pon dolo je la nithom angbong jongsi APHLC asong atum jongsi nang diya nangchonghe pulote nelitum non Karbi Anglong rong asar amei along ke khei nerkep do, khei nerkep along nelitum padam longle, lapen labangso khei nerkep along nelitum kadokave pen 8752 do, a-member do nelitum, la-an rong asar do. Lasi halaso rong asar along ta padam longlo, lapen komatne rong asar alongsi chakdet puta halabangso rong asar aphan nelitum action che-enpo. La kara rong asar alongsi alangtum meeting mai meeting chakdet pulo tangte nelitum halatum a, nelitum aro a-member aphan ta nelitum action che-en nangkok pulo. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlopon UN Road 9 miles pen Rongjangphong kachelengthor atovar 32.65 kilometer, 5.5 metal 2 course lapen ke black topping 2 course atovar CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke local MAC mate EM aphing masalai atum arideng pensi kedamtang Chithi niphai 14 arni pensi long-e somponlo. Lapen labangso long-e sompondet pen aphi pini pherangke atum kahumridam ahut abangke labangso tovar sitame mesen pen tovar selamponlo. Laso ajok pensi rat atum pen sitame Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, local MAC mate EM D aphing masalai atum aphan kachoro pajirpon. Labangso tovar keselampon labangke chiklo jon throk angbongsi patangpondetpo. Lapen labangso tovar keselampon ajam kethe labangke 5.5 ansi adak patheponlo. Lapen ke labangso tovar thang compromise abipin pensi non mesen pen selamponbomlo pusi local MAC mate EM D aphing masalai pen pachinipon. Amri pen Hemeri Bongrung, Karbi Longri Abirta. বৰ্তমান দুৰ্যোগ চলি আছে। মেইনলি ঊনকোটি আপ টু এই কেচিংৰ পৰা ৰঙিয়াখোৱালৈকে। আমি আশা কৰিছোঁ, যিটো স্পীডত এতিয়া কাম চলাই আছে, বাৰিষা আগে আগে সেইখিনি পৰ্যন্ত ৰাস্তাটো এই মাটি কটা ছাইড প্ৰিপেৰেশ্যন কৰা ক্লিয়াৰ হৈ যাব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। কাৰণ যিটো এতিয়া ইয়াত কাম কৰি আছে, ঠিকেই চলি আছে। আৰু মই আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ সকলো ৰাইজক, যাতে সকলোৱে সহায় সহযোগ কৰে। বহুত বছৰৰ পিছত যিহেতু আমি ৰাস্তাটো পাইছোঁ, আৰু তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং, তেখেতৰ এফৰ্টছত আমি আজি এই ৰাস্তাটো পাইছোঁ। বহুত বছৰৰ পৰা আমি লাগি আছিলোঁ, যুঁজি আছিলোঁ, ৰাইজেও বিচাৰি আছিলে। এতিয়া বহুত বছৰৰ মূৰত আমি ৰাস্তাটো পাইছোঁ, যিহেতু এতিয়া বৰ্তমান ৰাস্তাৰ কামবিলাকতো ফুল স্পীড চলি আছে। এনেকুৱা হিচাপত আমি বাৰিষা আগে আগে এই পাহাৰ এলেকাটো মাটি কটা আৰু যিটো পাথৰবিলাক আছে, সেইবিলাক এৰিয়াটো ক্লিয়াৰ কৰাৰ পিছত, GSP আৰু মেটালিংবিলাক কৰাৰ পিছততো কামটো লাহে লাহে কৰি থাকিলেও আমি প্ৰব্লেমটো মানে প্ৰায় ছল্ভ হৈ যাব। টোটেল কিলোমিটাৰ কিমান আছে, sir? Total kilometre এইটো আছে, ইয়াত ওপৰৰ এটা পাৰ্টিৰ কৰি থকাটো 32 কিলোমিটাৰ আছে আৰু তলৰ 10 কিলোমিটাৰ, টোটেল আছে আমাৰ 42 কিলোমিটাৰ। বহলটো কিমান আছে? বহল আছে এইটো 5.5 আছে। Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.